distribuidora nueva que estoy haciendo, la que estoy registrando a la gente, que te estoy diciendo que le acaba de mandar una nota de voz al pana mío. El dealer ese que tú tienes un dealer en un restaurante. ¿Dónde está el restaurante? Tengo food truck, esos son food truck. Futuro, no, pero está Pero es bien. lo mismo. Es lo mismo, lo mismo. ¿Qué es lo que pasa? Yo soy una persona muy transparente. Ajá, Si yo te vendo a ti una moto, ajá. yo trabajo para ti. Tú ¿Dónde vas a está? comprar- A ver, ¿dónde está ahora si vamos a hacer negocio con las motos? Que me interesa bastante. Es que es el mismo rublo. Me interesa bastante porque es como un comienzo de la gente. Y todo eso viene siendo como una... Es un consorcio. Te explico. Ajá. Yo vendo la moto.